voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tu chu one in Christ in lawm Lalpa tilhan sakha guitar Perhdan kan zir ho wang hela hi a standard pan tan I in kan la theya I hian kan soi na sanga nuwa ke pone C in Perhdan kan soi lenga ati hian kan lang I in kan langa kama E shape khala dareng ula heta fret khat fret ni fret thum fret li fret nga fret na khan E shape khan metula A kha A fifth string atang di strum thlang chuan kami kha hemi ko zung chalin me na khat ni in son le ula E shape thawin kha B ni anga chuan minor F sharp minor hi po hi all sum zong kan metanga tiang kan metanga ko zung chalin third string second fret ko zung uin fourth fret fifth string ko zung te in fourth fret ve khan fourth string khan ya chuan E7 hi kan hang tel bok ang chuan a hnuwa khan a kiron thlak dona a ki thlak dona khan C D akan lutanga chuan G kan thlak anga aniam a D sanga C minor A minor chuan G7 kan tel zo bok ang chuan khami E kia per har sign ti chuan kepo ka fourth fret a indanga C kha E angin ri chiang C kan pe khan aniam a G sanga F minor a D minor chuan C7 kan hang tel bok ang chuan a chord kan thlak dona khan a ki kan san dona khan G sharp le heta A sharp kan lu zeu lama kamin lu zeu nu khan in chol de tanga kepo kha hemi 4th 5th 6th ain danga chuan C bok khan in la le me la kha a ki va thla ngai lovin ol sam thawin ngai thaw a ki ngai vek mang khan chuan kepo mang le I anga kan play don po khan kan strumming pattern na kailang vere dona te kan strumming down up up down up kano up zo khan down up up down up down up up down up kana kalang khovel mi den min khire kan ko har takhi dei sei tur nei lo minti an va shelo e chungrila yan ka hinsi o min han hu han ka hinsi o min han kan dule E7 se e pokatin open chord in esas string kan metheya lawm Lalpa mal som na van aki kan thak dona khan hausak na chuan tur kan nei lo silfen tra nei lovin sum le pai tam kan nei lo ma se na chuan kepo kan vua po khan tina kan le thei ngai tho khan lawm Lalpa mal som na vangin aki kan san dona G sharp A sharp kan thai tha zo nga kepo ka fret ni in son ula ho sak na chuan tur kan nei lo sulfen tra nei lovin na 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 tikha na ngai bukin akalang kan du zok zok dang khan kan play mai nga kai chuan E khan karam play chuan chuan ahlan karam play mi langa uluk de ni lo ngai thale don